Aghe, progjet di valorizazion de lenghe furlane, indreçât ai fruts e realizât cun lôr. La aghe e à un segret. Il segret de aghe al è che e je come i fruts, no sta mai ferme. Il so viaç al tache tal cîl dentri dai nûi. Fintremai che lis gotis di aghe dentri dai nûi si stufin e a van a viodi ce che al è un pôc plui in jù. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot, nûf, 10. Prime al plûf pôc, po dopo al plûf tant e la tiere si jemple di pocis. Ma la aghe no sta mai ferme e e va jù sot tiere, fintant che e spissule intune sorgint e e devente potoc. Po dopo e devente riuç, rivuat e flum. Ogni tant si ferme e e devente lâc. Po e torne flum, fin che e rive al mâr. Fintremai che lis gotis di aghe dal mâr si stufin e a van a viodi ce che al è un pôc plui in sù. E a tornin nûi.